thobela wa bolela mo ke Ellen Mohafe ka mo Falbank ka mo di News 10 ni tsala ka ke nna Esther Mohafe ka Falbank ke ile ka ya bitšentše kgolo ka baka la tlaišego ya ka mo motseng o ke leng ka mo hare ho wona re tlile mo re kgopela thušo ka mo jarateng ya khwae ho beilwe silo be se beilwe like le rena ra tseba o na re botsa ntho e leng ra e tseba ka mogae ho na le noha ka mogae ho na le noha like le re tla le ditaelo hona ko maybe re ile sa mo e rile ditaelong e re bo ba re tsena le tsona ka mojarateng a di sa bereka o boletse taba ye nngwe wa re mokgekolo mmago batho ba molatofatša ka boloi ga ba loka ka lebaka la gore ge bo tloga mo go mokgekolo ba tlo latofatša wena ko ke nnang kwa le ho bothata ho boima ho bothata ke moloi left and right no hai hona ka mola ene ba rile tlo loma mo timara ke so re tlo tšatši le nna ke robala ke a ipitša gore e tlo loma mang mara e tlo loma nna ba dia bana ba ka swele mabane ke robetse a se ke robale boroko ke lo rile habedi ene ke mathomo lokoloshi hona na go kwa ke le yona ba re e tlo tswa tšatši le lengwe batho ba re ke yaka go ya no jwa re batho mponyeng batho ba bola nna ba rena ke nna moloi mola ba bea dilo tša bona ka ramitse ya rena le hotloshi le bea tšhelete re lo shake le hotlo le tšea tšhelete ke gopola ka le lengwe la matšatši he ke robetse ke bona hopi ya tšhelete wa tswa re ke eng e le diswa o ka re ne ba iripa ka skero ka ba ka bolela ka re tšhelete ya ka e tlhong itimela ga ba e tšeele go e berekiša motho sa la mpotša re ba no di a swele fela gore se ka ba fetša ntlo e ya hao tšhelete ka mara motso ga e nne dijo di a tsamaya ga di fetse kgwedi re ba babedi mara mo kgweding e tee re kgona go reka 12,5 tše pedi tša bupi re rekile le flouru le reisi le swikiri dilo tšotlhe tše ga di fetse kgwedi tšhelete e ya tsamaya bophelo ga bo gona tšhelete e tsamaya re a lwana go fitlhelela ge ke tlo ya ko ntate Moremi re bile ra nyaka go tshwarana le ka matsogo mara ka itshwara a senke re tshwarane bophelo le dintwa ka mojarateng ka moae ba re ho ne noha ho ne le tokološi e tsamayang ka lapeng la kwae jwale ka mokgo ntate Moremi a mpoditšeng ka gona a re tše ka moka di tlo fetoga lefela batho ba mpitša ka mabitso ba re ke moloi a ke tse gore ba mpone kae jwale ka he motho a kgona go tšea seriti sa motho o mongwe a o se berekiša ke re modimo a fe Moremi maatla a kgone go thuša setšhaba a thuše ba ba sokolang go tshwana le nna mo lefaseng le re le mo go lona la Falbank mo lefaseng le go botata o boima ga o ne motho wa kwelang o mongwe botlhoko di-family ga di sa kwana nna ke rapediša lerato fela mo lefaseng tše dintšhi a ke ne mantswe a mantšhi te Moremi a re thuša o tlile ka lapeng la kwa ya thega motse a Moremi o rile o tlo nthuša ka baka la dilo tše di nnang le rena ka mo tše rena re sa di tsebeng ka mo go nna tokološi go nna noga go nna le legoto dilo tše di tsamayang ga di tše ke batho di tšea ke tšona dilo tše ba roma tšona o rometše batho ba gae ke ya ba leboga ge ba fitlhile mo ba tlile go nthuša ka mokgwa ba ka kgonang ka gona then ka mo gae re kry-ile dipikiri dikhoneng le leswika le le ntsho then go tloa mo ka mokgwa ba re tshwaretse mo motse ka mae ke tshepa gore maybe o tla ba le boroko o tla ba le khutso o tla ba le peace dilo tse re di bušang mo bophelong ke tla tswelela ke a leboga ntate Moremi le ntate ka Kapa ke leboga maitapišo a lena ke re modimo a lefe maatla a lefe bophelo le kgone go gaita batho le thuše ba ba sokolang le se ka felela ka rena mo Falbank le tsweleng pele le thuše le ba bangwe ba ba tlhokang thušo ya lena